þjálfa og kenna. Við fjöllum í þessum áfanga og fjöllum hvernig það að standa í bara miðjunni, stýra hópinn í sal. Förum sérstaklega yfir hlutverk þjálfarans, hvernig hann virkar sem leiðtogi og vinnum líka út frá hvernig það samt ólíkt starfi kennarans. Hvaða áskoranir eru þar og hvaða áskoranir eru í umhverju þjálfarans. Þið sem eru hér á endanum, þið skiptir rauða boltanum út fyrir þennan. Ég veit að þetta mest áskorunum fyrir þjálfarana, en þau eru alveg til í þetta. Þau ætla að reyna þetta. Tilbúin, 1, 2 og byrja! Okkur vantar kannski ef eitthvað er, það vantar okkur fleiri þann sem eru kannski ekki beinlínis úr til dæmi stóru boltagreinum. Eitthvað sem bara hefur áhuga á hreyfingunum slík og hérna, þá kemur oft bara allt annar vinkill á allar umræður, allar hérna, alla leiki og allar aðferðir sem við notum. Við erum með einstaklingar minn sem eru að æfa mjög mikið og svo aðra sem að æfa ekki neitt og við þurfum samt að vera með viðandi verkefni fyrir alla og gefa öllum tækifæri á að blómstra.